Et on arrive, je crois, en février 2002, France-Roumanie, et là je découvre le nouveau maillot Climacool double couche de l'équipe de France. Et ce qui est fou, c'est que je l'ai découvert en direct à la télé. Le maillot de 2002, il avait quand même cette particularité de dénoter des précédents, parce qu'il n'y avait plus de bande rouge. Il était en double couche, il faisait très high-tech, très moderne, et donc je le vois à la télé contre la Roumanie, et du coup j'avais bien bossé, et mes parents m'avaient offert le combo maillot-short. Et c'est à cette époque-là que j'ai découvert que les joueurs portaient pas la même chose sur le terrain que ce qu'on avait en magasin, puisque moi quand je voyais les joueurs enlever le maillot sur le terrain, je voyais qu'ils avaient la double couche et qu'ils galéraient à remettre le maillot, alors que je disais c'est bizarre, parce que moi mon maillot j'ai aucun mal à l'enfiler. Donc c'est vraiment à cette époque-là que j'ai pris conscience que sur le terrain les joueurs avaient accès à du matériel un peu plus sophistiqué que ce qu'on pouvait trouver en boutique.